Chau Parpalhon e gramací per la vòstra presença sus aquesta cadena, en aquela emission nòva que si sona Estudio Parpalhon, en que aurai la fortuna de parlar de musica. E ancuei ai lo mieu promier convidat que si sona Nosaire e que siáu encantat de reçaupre. Nosaire, bonjorn. Bonjorn. Adieu en tu, adieu en toti. E ben, siáu pròpi content de ti reçaupre per aquesta grana promiera de l'emission. E ben, en promier, bessai que ti poiries presentar, cu siás? Segurament, bon, mi dien Nosaire, veni de Provença, e siáu especializat dins d'instruments a vent, donc de flaüta, de flaüta dau Levant, de flaüta de Provença, e de flaüta basicament de pertot. D'acòrdi. E, bah, lo projècte que siás vengut de presentar ancuei si sona Cèu, ma, donc es lo promier que siás a sortir? Es lo promier, es pas vertadièrament un album, perque es un pauc mai pichòt. Es un EP. Ai començat a far de musica quand aviáu 15 ans. Comencèri a tocar la bassa, la bassa electrica, dins de grops de rock. Après, faguèri de musica electronica e de fach l'influéncia de musica electronica si pòu ausir. Si pòu ausir dins aqueste projècte. Es un pauc un mescladís entre musica folclorica, musica amb de paraulas de poèma e de musica electronica, perque es çò que sabi far ieu. Donc es un mescladís de çò que sabi far ieu, basicament. E donc, siás tu que fa tot, basicament, la musica, li paraulas? Totes los instruments, la musica, li paraulas e totes los instruments es un pichòt problèma, perque per far de version live, de version en viu, mi va faler trobar quauque musicaire per m'ajudar. E donc, fas un molon de causas embe la musica e li paraulas, ma que son li tieu fonts d'inspiracion, justament? Alors, li fonts d'inspiracion començan dins lo Levant, dins lo Levant, en Asia Centrala, perque, bon, diguem que siáu pas musicaire professionau, donc ai fach d'estudis, e dins mes estudis ai viatjat, e ai viatjat dins l'Asia Centrala. Visquèri un an dins un pichòt país que se ditz lo Kirguizistan, dins aqueste pichòt país, e es ailà que descobriguèri la musica tradicionala, perque es fòrça important, es fòrça important, ela, diem pas tant musica tradicionala, mas diem musica nacionala. Es un biais diferent de zo veire. E donc descobriguèri aquò, e quand tornèri a França, comencèri de cambiar un pauc d'estiu, de la musica electronica als autres instruments. E donc aqueles instruments, assagi de li mesclar, e donc de totes les influenças, que siegon d'America Latina, dau Levant, de la Mediterranèa, de fòrça de la Mediterranèa, perque li siam. E bon, fau un mescladís d'un biais electronic, assagi de lo far d'un biais modèrn e mai que mai d'un biais que mi ressembla. E justament, dins lo procès de creacion, coma si debana, d'ont ven l'idèa promiera e coma arribes a crear quauquarren que pòsque mesclar justament tota aquela influença? En generau, comenci per la melodia, la melodia au fifre, o i a un autre instrument que toqui fòrça, se ditz lo nai. Nai es la flaüta tradicionala de Siria, de Libano, de tot lo monde arabe e d'Iran tanben. E donc, en generau, comenci per trobar una melodia en un d'aqueles instruments. E après, assagi de zo far d'un biais que se posque transformar, que se posque tornar d'un biais modèrne. Après, escrivi li paraulas. Li paraulas, m'agrada fòrça d'escriure li paraulas, perque mi sembla qu'en lenga d'òc es mai aisat d'escriure, e d'escriure de bèli causas que dins d'autres lengas que parli. Tot aquò lo registri dins ma cambra. Basicament, n'ai pas d'estudiò. Ara ma cambra sembla un estudiò, mas es pas un ver. Es coma aquò, coma comences una cambra, la vidèo es parièra. Mas es basicament un estudiò. E ai crompat de causas, ai gardat de causas que mi servián de quora fasiáu de musica electronica. E registri, fau tot çò qu'es lo mescladís, lo mastering, coma dien, tot aquò. Mas justament, en tot cen que siás a dire, ieu ai escotat lo tieu album, ai agut aquesta fortuna, e m'a agradat tot plen. M'agrada que t'agrada. E mi faguèt pensar un pauc a un artista mai que se sona Roulin Kaufman. Sai que lo coneisses. Roulin Kaufman, ouais. E toti, ben, lo fach de cantar en provençau, d'aver d'influença coma aquò d'autres país, e justament, es qu'es un tipe d'artista que te pòu inspirar? De fach, ausissi pron de cançons de Roulin, e es un artista que podèm dire que m'inspira, podèm dire que m'inspira. E tot lo trabalh que fa. E per tornar a Cèu, lo tieu album, es que li es un títol que t'agrada mai, sigue per la musica, sigue per lo biais de l'escriure, de lo fargar? Dins lo mieu album? Bon, çò qu'ai assajat de far es que cada cançon siá fòrça diferenta, que cada cançon siá unica, diguem. Donc, dins la prumièra, que se ditz Amondaut, i a una introduccion. Aquesta introduccion es inspirada clarament dau Levant. Dins la segonda, ai pas que de tamborin e de fifre, ben provençau, mas es mai hip-hop, e es aquesta, cresi qu'es la mai modèrna, diguem. E dins la tresena, es basicament de reggaeton. Basicament de reggaeton, perque m'agrada, que visquère en Colómbia e m'agrada fòrça lo reggaeton. E dins la quatrena, es encara mai una causa latina, diguem. Donc poiriáu pas dire que n'i a una que m'agrada mai, mas poiriáu dire que se n'i a una dins la quala m'exprime un pauc mai que lis autres, seriá la segonda, qu'es Vòli Pantaiar. De gotas d'aiga, de gotas d'aiga, de gotas d'aiga dançavan sus la mieuna fenèstra. Una eternèla farandòla de tubièra s'arrestèt per me contar l'epopèia. Un me parlèt de la pluèia, l'autre me parlèt de soleu, de tot çò que dança, qu'espèra que vague dançar lo rondèu. Alòr agachèri lo cèu, puèi me metèri a cridar: Vòli pantaiar! E justament aquesta cançon que ne venem de veire un extrach, amé lo clip, si sona Vòli pantaiar. Ma de qué vòs pantaiar? La mia demanda un pauc larga. Ah, es una demanda fòrça larga. Oh, l'esperavi pas, l'esperavi pas. De qué vòli pantaiar? Diguem qu'es un pauc un messatge, es un pauc un messatge que sortiriá dins una situacion dins la quala veses un camin e n'i a qu'una opcion. E n'i a qu'una opcion, e dins aqueste camin vorriás aguer d'autres opcions, e mai que d'autres opcions, vorriás aguer d'autres opcions, d'autres opcions que sas que son pas possibles. E donc, si aquelis autres opcions, vorriás li pantaiar e pas vertadièrament poder li causir, perque ja sas qu'es pas possible. Es aquesta idèia. Donc, es una idèia de camin e d'opcion, de camin e de caminer, aperaquí, aperailà. Aquesta idèia si pòu trobar dins totei li cançons qu'ai escrichas. Non, es pròpi d'actualitat, pròpi interessant coma tematica. Ò, ò, ò. E l'important, cresi, es, per ieu, es d'èsser abstrach, es d'èsser abstrach perque cada persona posque interpretar coma vòu. Bon, alora, anem escotar tot aquò. Fau ben que te digue, fau ben que te digue, que te digue. Que fàcia au destin, tapa lis uelhs, t'ajudarà pas mai qu'a ieu. O sai pron que perseguiràs e que d'aquò d'aquí ne'n fas pas cas. Ara bala, bala, canta, canta, fai tot çò que t'agrada. Bala, bala, canta, canta, se fin, fin finala. Fau ben que te digue, fau ben que te digue, fau ben que te digue. Fau ben que te digue, digue. Que fau regardar la veritat tala coma es. S'encò la tempèsta sona a ta pòrta, montanaràs per demandar la retirada. O sai pron que perseguiràs e que d'aquò d'aquí ne'n fas pas cas. Ara bala, bala, canta, canta, fai tot çò que t'agrada. Bala, bala, canta, canta, se fin, fin finala. Fau ben que te digue, fau ben que te digue, fau ben que te digue. Que fau la protejar, la nòstra granda e bèla tèrra. Que fau la protejar, la nòstra granda e bèla tèrra. Que fau la protejar, la nòstra granda e bèla tèrra. Que fau la protejar. Bon, alora, siam tornats e après aquela cançon que, ben, parier, m'a agradat e fòrça, coma li autri. E, ben, ti vòli demandar aüra, que son li tieus projèctes amb aqueu EP? L'EP sortiguèt fa pas gaire de temps, lo 2 d'octobre, donc sus toti li plataformas, vau pas dire de nom, perque si pòu trobar de pertot, basicament. E vòli ne'n fargar d'autres, vòli ne'n fargar d'autres, aquò segur. Vòli ajustar d'autres instruments, pensi, per exemple, a la museta, a una museta tanben. E vorriáu far d'autri projèctes, vorriáu començar a far de prestacions en viu, mas en viu, en viu, viu, pas en vidèo. Amé de monde, lo public. Amé de monde, amé un public, amé tot aquò. E òc, vorriáu far viure lo projècte. D'acòrdi. E donc, cen que te podèm desirar per lo futur? Bah, çò que m'agradariá, un pauc, es que sariá que d'autres personas aguent aquesta idèa de far de musica, e de far de musica, de s'exprimir en lenga d'òc, mas de far de musica, diguem, personala. Gramací, Nosaire, d'èstre vengut per aquesta grana prumièra. Gramací en tu. E ben, rapèli que l'EP se sona Cèu e que serà disponible aquí en descripcion sus, ben, toti li plataformas qu'existon. Es quasi. Quasi, quasi. Ouais, gramací.